a'r athrawon yn nerfus o'u cwmpas. Roedden nhw wedi clywed am y dyn yma, a rhai wedi clywed ei fod fel y diafol ei hun. Wrth edrych ar Mister Doom yn sefyll yno yn taro'r gansen fel gwallgofddyn, roedd rhai'n dechrau amau taw hwn oedd y diafol, a'i bod hi'n bryd iddyn nhw chwilio am swydd arall. Nawter, penbyliad bach pathetig! Mae angen newid y rheolau rownd ffordd hyn. 1. Mae'r hyn sy'n digwydd yn yr ysgol yn aros yn yr ysgol. Os bydd un ohonoch yn penderfynu cwyno wrth rywun y tu allan i'r ysgol, wrth eich mam neu'ch tad, yna bydd yn rhaid i mi eich cosbi'n enbyd. A rhaid i mi gyfaddef, does neb yn cosbi'n well na fi. Fi yw'r pencampwr. Ac yno, ar ochr ei ffêr, reit uwchben ei throed, roedd man geni. Aderyn, gwennol fach olau las a honno'n hedfan. Dangos dy ffêr! meddai hi. A dyna wnes i. Doedd dim amheuaeth. Roedd y ddau fan geni yn yr un llefydd, yr un siâp, yr un lliw glas. Dyna pam fod pobl wedi meddwl mai tatŵ oedd fy ngwennol fach i, a sbïo'n feirniadol ar Mam, meddai hi, pan fydde hi'n mynd â fi fy ngwersi nofio'n blentyn bach. Tatŵ i blentyn mor ifanc? medden nhw, nes iddi egluro. Man geni, ia, glas. Mae yna rai glas. Oedd, roedd o ganddi pan gafodd ei geni. Roedden nhw'n newid eu cân wedyn. Tlws, medden nhw. Deryn bach. Anghyffredin. Ond nid mor anghyffredin â hynny, mae'n rhaid. Carafanau. Rhai mawr, sgleiniog, yn cael eu tynnu gan dryciau mawr crand. Un ar ôl y llall, yn cropian drwy'r dref tuag at lan y môr. Pobl ar eu gwyliau? Gofynnais yn syn. Roedd ein tref ni'n denu llawer o ymwelwyr yn yr haf. Gwaith. Sipsiwn. Atebodd Mam yn flinedig. Roedd ganddi baned o de yn ei llaw, oedd yn edrych yn oer. Heb stêm yn codi ohoni o gwbl. Sipsiwn? Edrychais allan eto. O'n i'n meddwl mai carafanau pren lliwgar oedd ganddyn nhw. Mae'r rheini wedi hen fynd. Carafans crand fel 'ma sydd ganddyn nhw rŵan. Cŵl. Nac ydi wir. Dydi o ddim yn cŵl. Mi fydd dy dad yn wyllt gacwn. Trodd Mam ar ei sawdl a gadael y llofft. Ac wrth i mi edrych allan ar yr olaf o'r carafanau yn taranu heibio, meddyliais, sut fedr rhywun fod yn wyllt gacwn am lwyth o garafans?